Tassa aajuku semifinalemi siullermi unammisut. Tassaasut G-44, Aappaluttunik kiatillit. Ataaseraarlutik siuaqqasut. Aammalu unammisaat IT-79, Lillanik kiatillit. Immikkoortup aappaanut isaareerlutik piareerluinnalerput. Tassa immikkoortumi siullermi takusatsinni aallaqqaammut imminnut utaqqimaartorujussuupput periarfissanik annertuunik tamarmik iluamik pissarsinatik utaqqimaarnerunertik pissutigalugu kisianni kukkuluttulaarninnguup kingorna mumiliillutik minut 44 ingerlareersullu IT kukkuluttulaarnermini G-44 periarfissippaat isertitsinissamut taannalu Gustav Krogip maannakkut arsamik aallartitsisuusup atorluarlugu isertitaanik maannamut uani unamminermi ataasiinnarmik isertitsisoqarpoq, pissanganarpoq muminnermi tamarmik qanoq imminnut oqaluussimassanersut ingammik IT-79-ermiut allannguissanersut pissanganarpoq tassami qularnanngilaq G-44-miut taamatut niueraaterujoornertik arsarnermik aqutserujoorlutik naammagisimaaraat periarfissat takkunissaannik utaqqimaarujoorlutik IT-79-ermiut aamma ajunngivissumik immikkoortut siuani aamma siullermi arsaraluarput taamaallaat taanna kukkuluttorneq eqqaassanngikkaanni taamaattumik pissanganarpoq immikkoortup aappaani arlaat sassarternerulissanersut taamaalillunilu immaqa periarfissat amerlanerit holdinut ukununga marlunnut takkussuunnerulernissaat anguneqassanersoq. IT-79 arsamik ingerlatserujoorput Henrik Johansen saamiata tungaanut Marco Lyngemut uterteqqillugu. Henrik Johansenimut, Henrik Johansen aamma uterteqqippaa. Tassa soorlu takusinnaavarsi tassa imminnut utaqqimaartorujussuupput. Annertunerusumik qasserinngillat suli. Tamanna qularnanngilaq immikkoortup aappaani takussaanerulernissaa. Talerpiata tungaani. Arsarli anivoq. G-44 arsamik aallartitsilerput. Tukannguaq Lukassen. Siumut. Gustav Krog. Uterteqqillugu saamiata tungaani siumut. Inutsiaq Olsen. Periarfissarsiorpoq. Iserteraluarpaalu. Kisiannili arsaq anivoq. Målspark. Assersuisut amerlipallattarput. Ulorianarsivallaartinnagit taamaalillutik unitsinneqartarput. G-44-miut arsaq anisippaat. Tamarmik inissisimalluartorujussuusarput soorlu uani indkasternermi takugut arlallit inisseqqaartarput piareeqqallutik assersuinissaminnut tunniussiffissat periarfissat annikitsuararsuusarput. IT-79 uterteqqillugu Marco Lynge, Henrik Johansen. Qanut. Aamma periarfissaq. Serik Sørensen uppisinneqarpoq, frispark. Aamma mianersoqqussummik nummer 5. G-44-mi nittaavigineqarpoq. Max Filemonsen. Takussavarput iluatsissinnaassaneraat, tassa inissisimalluartorujussuuvoq. Målip eqqaani feltip avateerannguani. René Thomsen takanna takusinnaavarput piareersarpoq. G-44-miut assersuisut arlallit takusinnaavarput tallimat, taannalu ataaseq René Thomsen. Sakkortuumik aamma periarfissarujussuarmik Pissarsigaluarput IT-79-ermiut kisianni målimiittup Peter Berthelsenip arsaq asserpaa. Saavatuinnguani tammikkami. Taamaattumik iluamik tigusinnaanagu peerpaa. Aamma takusinnaavarput arsaq inisimammat. Teqeqquminngaanniit maannakkut qeqqanoorujussuanngorput IT-79-ermiut. Takanani nummer 6 qeqqanoorussalluni. Ilatannguaq Mørch piareerpoq qeqqanoorlugulu. G-44-miunilli siulliuffigalugu aqumminneqarpoq, aamma qeqqanooqqinneqarpoq. Aammalu pereerneqarluni. IT-79, Hans Christian Bowler, periarfissarsigaluarpoq iserteriarnissaanut kisianni siulliuffigineqarluni peerneqarpoq. G-44-miunit. Aamma arsaq pilerngunnerani. Frisparkiliortoqarsimasoq dommeri nalilivoq, ingerlaannarlu G-44-miut siumut qutsiakkut. Arsaq anisinneqarpoq, Anitsiaq Olsen. Nukannguaq Lukassen, arsamik aallartitsilerpoq. Gustav Krog. Iserteqqillugu. Talerpiata tungaanut, tunniuteriarneqarluni. IT-79-ermiunilli arsaq siulliuffigineqarluni. Saamiata tungaanut pissarsiarineqarpoq. Uterteqqillugu. Marco Lynge. Mika Thyssen. Marco Lynge. Saamiata tungaanut uterteqqillugu. Siumut. Talerpiata tungaanut. Hans Christian Bowler, periarfissarsiorpoq. Qeqqata tungaanut, qeqqanoorlugu, aamma periarfissarujussuaq. Iluatsinngilluinnarpaat aamma utersaarnerani suli periarfissaavoq. Aammalu iluatsinngilluinnarlugu. Arsaq isinngilluinnarpoq. IT-79-ermiut isertitsinngilluinnarput, målimiittulli Peter Berthelsenip inissisimalluarnermini aammalu periataapallannermini angumeqqatarlugu anisippaa, arriitsunnera immaqa takulaarsinnaagutsigu. Takussavarput måli soorluuna sannerutaa eqqoraa arsap aninnginnermini, taamaattumillu maannakkut qeqqanooreqqittussanngorput IT-79-ermiut. Aamma IT-79 qeqqanoorput, kisianni G-44-miut niaqornillugu peerpaat anisillugu. Ilatannguaq Mørch aatsaannguaq qeqqanoorisuuvoq. Aamma indkast qeqqanut, arsarlu aneqqippoq. Aamma IT-79 illuatungaaninngaanniit tamatumuuna qeqqanooreqqittussanngorput. Ilatannguaq Mørch aamma illuatungaaninngaanniit massakkut qeqqanoorulerpoq. Aamma qulaatigut peerneqarpoq. Ila frispark. G-44-mut. Takanna arsaq pilerngunnerani marluk annilaarput. Ilaatigut Marco Geisler. Marco Lynge. Takanna frisparkiliorsimavoq. Taamaattumik G-44-miut måliminngaanniit frisparkilerput. Peter Berthelsen arsamik aallartitsilerpoq. Minut 54 ingerlareerput. Frispark. Tunuanik Aporamiuk. Taakkua imminnut imaattoqattaalaarput. Pootillattaalaarput. Unamminerup sukataarfiunerani. Tassa tamarmik ajugaasuqigamik. Suna tamaat atorlugu ajugaaniarsaripput. Talerpiata tungaaninngaanniit maannakkut G-44-miut arsamik aallartitsilerput, indkastissallutik. Max Filemonsen. Qeqqanut. IT-79-imiunit siulliuffigineqarluni maannakkut aamma uterteqqinneqarpoq G-44-miunit. Suli Gustav Krogh, frispark. Salik Sørensen frisparkiliorpoq. Aana dommerip assersuissumiinnissaa uuttortarpaa. 9 meterimik ungasissuseqassagamik. Ulloriaq Olsen ungasianiit misilissinnaavaa. Aammalumi misilillugu kisianni assersuisut eqquinnarlugit. Peerneqarpoq arsaq IT-79-imiunit siumut. Maannakkullu Peter Berthelsenip G-44 målianit iliminut aammalu siumorneqarluni. Frispark. Salik Sørensen frisparkiliorfigineqarpoq. Henrik Johansen. Siumut saassusseqataavoq soorluuna Ilatannguaq Mørch qeqqanoorniaraa, aap, siuakaapput ilai. Qulaatigut. Niaqumminneqassanerluni. Kisianni suli angumerineqarnani anivoq. Taamaattumik G-44 måliminngaanniit arsamik aallartitseqqilerput, tassa minutsit 57 ingerlareerput, suli minut 33 amigaataapput, taamaattumik IT-79 suli periarfissaqarpoq angumateqqinnissaminut. Aammali G-44 periarfissaqarput suli siuarneroqqinnissaminnut. Jonathan Rosing siumut. Iliminut tunniuppaa, arsarlu anivoq, taamaattumik indkast G-44-mut. Nukannguaq Lukassen piareerpoq. Gustav Krogh tuneriaraluarpaa iluatsinngitsumilli. Ulloriaq Olsen. Siumut. Uterteqqillugu. IT-79-imiunillu arsaq siulliuffigineqarluni. Jonathan Rosing aamma. Suli. Taanna periarfissarsiorput. Talerpiata tungaani G-44 periarfissarsiorput. G-44-miut qeqqanut, kisianni IT-79-imiunit arsaq siulliuffigineqarpoq, Marco Lynge tiguaa, Henrik Johansenimut tunniullugu. Siumulaaq uterteqqillugu qeqqanullu aamma. Siumut qulaatigut. Kisianni Ulloriaq Olsenimut siulliuffigineqarluni niaqquneqarpoq. Hans Christian Boller. Peerneqarluni siumut. Aamma. Tassa baanip qeqqani maannakkut unammineq ingerlasorujussuuvoq. Periarfissarsiorput tamarmik. Tamarmik suli periarfissarsiorput. Nukannguaq Lukassen. Aamma appakaappoq saamiata tungaani. Kisiannili Henrik Johansenimit arsaarneqarluni. Taamaalilluni maannakkut arsaq animmat. Indkast IT-79-imut. Hans Christian Boller. Aallartitsilerpoq. Uterteqqillugu assersuisunut. Marco Lynge. Siumut. Arsarlu utertinneqarpoq målimiittumut. Uterneqarlunilu maannakkut Peter Berthelsenimit. Nutsiaq Olsen. Arsalinniuppaa Nukannguaq Lukassenimut, Nukannguup aallartippaa. Gustav Krogh. Aaraluarpaa kisianni arsaq Ulrikip arsaq anisippaa. Minutsit 60 ingerlareerput, 1-0 suli G-44-mut. Minutsit 44-ssaanik Gustav Kroghip isertitaanik. Periarfissarsioriupput G-44-miut aamma qeqqanut. Siumut. Iluatsinngilluinnarpaat apatassiinertik. Marco Lynge. Målimiittuminnut uterteqqillugu. G-44-miut. Nukannguaq Lukassen Ulloriaq Olsenimut. Tassa sassarserujoorpaat inissaqarlualerniassammat aajukualu tassa. G-44-miut saamiata tungaanut periarfissarsiorput. Nukannguaq Lukassen. Avutsiaq Andersen talerpiata tungaanut. Tue Zetsen Lundimut, ingerlaannarlu talerpiata tungaanut Max Filemonsenimut. Aamma suli periarfissarsiorpoq. Ajunngivissumik talerpiata tungaanut periarfissarsiorput qeqqanut. Qanorunaat iluatsinngilluinnarpoq, aana suli periarfissarsiorput. Aammalu iserteriarlugu. Aputsiaq Andersenip iserteriaraa. Målimiittup tingilluni asserpaa. Tassalu målimiittuuvoq Anguteraq Lundblad IT-79-imi, aajuna takusinnaavarput IT-79-imi ilaat annersimasoq, taamaattumillu dommerip unammineq unitsikkallarpaa, minutsit 67 ingerlareersut takussavarput. Annertunerusumik annersimanersoq imaluunniit ingerlaqqissinnaanersoq takusinnaanngilara sorliunersoq. Annersimasoq IT-79-imi arsartut ilaat, kisianni sinaaninngaanniit ikiortininngaanniit orninneqarpoq nummer 9, Salik Sørensen, taamaattumik annernikuugami aniartoqqaalaarpoq. Dommerilu siggariarpat arsaq aallarteqqinneqassaaq. Dommerip dommerkast atorlugu arsarneq aallarteqqinniarpaa. Anillassimanersoq dommerip utaqqiinnarpai ikiortaasut aatsaannguaq isersimasut. Anillariarmatalu aajuna piareerilerunarpoq. Immaqa iluatsillugu paarlaasimasut takusinnaanngilarput maanngaanniit. Soorlu una paarlaasoqarsimasoq. Aap, IT-79-imiuni aajuna arsartoq nutaaq isersimavoq. Annertup aatsaannguaq Salik Sørensen immaqa taarserlugu. IT-79 arsamik ingerlatserivarput, Marco Lynge. Siumut. Qeqqanut. Kisianni G-44-miunit aamma siulliuffigineqarluni. Talerpiata tungaani periarfissarsiorput. Uterteqqippaallu assersuisunut. Ulloriaq Olsen. Siumut talerpiata tungaanut. Arpatassiilluni. Ajunngivissumik tunniuppaa. Kisianni IT-79-imiunit aamma siulliuffigineqarluni. Mika Thyssen. Aamma periarfissarsiorput. Qeqqatigut. Qeqqatigut periarfissarsiorput. Kisianni G-44-miunit aamma siulliuffigineqarluni. Periarfissarsiorput tassa qeqqatigut. Aamma siumut qulaatigut kisianni G-44 mållinjitup Peter Berthelsenip arsaq siulliuffigalugu maannakkut tigummivaa. Siumullu isimmilerunarpaa. Iliminut tunissaqanngilaq, aap, siumorpaa. IT-79-imiunit niaqummillu anisippaat. Indkast talerpiata tungaani qeqqata missaani. Tassa dommeri kisitserpaluttarpoq sivisuallaannginnissaa anguniarlugu. Aamma målmandi soorlu arsaq tigummigaangagu. Qeqqanut. G-44 periarfissarsiorput aamma suli. Qeqqanoorneqarpoq. Qulaatigut aammalu. Ala, periarfissarujussuaq. Missarsiariangajappaat. G-44 talerpiata tungaani indkast. Takanna. Periarfissarsiorput aamma qeqqanoorneqarpoq qulaatigut aamma Nutsiaq Olsen ajunngivissumik periarfissarsigaluarpoq målit uniulaannguarlugit. Tassa qeqqanoorineq ajunngivissumik kinguneqaraluarpoq, aajuna arriillisinneranut takussavarput. Målit uniulaannguarlugit. Isertingajappaat G-44-miut. Suli minutsit 20 sinnerlugit, tassa 23 sinnilaannguarlugit dommerillu ilassutai amigaataapput, taamaattumik tassa suli uku unammisut tamarmik periarfissaqarput. Unammineq naligiiffissagaluarpat tassa una semifinaliugami ajugaasoqartariaqarmat sivitsorneqarumaarpoq. Aammalu sivitsuinermi naligeqqissagaluarpata aamma straffeqattaartoqartussaalluni pinngitsoorani ajugaasoqartussaammat. G-44 aamma periarfissarsioqqipput. Gustav Krogh aamma tunniullugu ajunngivissumik. Aajunali dommeri nalilerpaa arsaq pineqarsimasoq tununnguaniikkami. Arriillisinneranut aana takussavarput Marco Lyngep. VAR-eqartuuppat immaqa arlaatigut sikkertoqarsinnaasimagunaraluarpoq. Kisianni suli tamakku nunatsinni atorneqanngillat. Periarfissarsiorput G-44 assersuisuni målini. Uu, aamma tassalu aana IT-79-ip atorluarlugu Peter Berthelsenip iliminut tunniuteriaraluarlugu akeqqaminut tunniussaa. Nummer 14 aana takussavarput, målimiittoq siuaqqanera atorluarlugu. IT-79 isertitsipput, taamaalillutik unammisut naligiilerput tamarmik ataaseraarlutik. Qulutannguaq Titussen isertitsisoralugu minutsit 69-issaanni. Unammineq ammasorujussuarmik pissanganarseqqippoq. Tamarmik periarfissaqattaallattaapput, aatsaannguaq aamma takuarput G-44-miut periarfissarujussuaq aamma pissarsiarigaluarpaat, aammalumi kinguninngua strafferusukkaluarlutik. Kisianni tassa Minutsit 21 suli amigaataasut tamarmik ataaseraarput. Assinganartorujussuanngooqajaasarpoq unammineq. Gustav Krog arpatassiivoq kisiannili asserneqarluni aamma IT-79-imiut arsaq anisippaat peerlugu. Aamma minutsit 20 sinnilaarlugit kingulliit uani unamminermi. Assinganartorujussuanngorput. Niaqummallugu peerneqarpoq. René Thomsen. Saamiata tungaanut qeqqata missaaninngaanniit periarfissarsiorpoq. Ussarp iluatsissaneraa kisianni. Aamma naliliuvoq frisparkiunngitsoq. Talerpiata tungaani. Periarfissarsioqqipput G-44. Kisianni Marco Lyngemit arsaq tiguneqarpoq siumullu iliminut tunniussarsiorluni. Aamma saamiata tungaatigut qeqqata tungaanut periarfissarsioqqipput kisiannili G-44-miut aamma siulliuffigineqarput. Nukannguaq Lukassen. Nusullugu pisinneqarpoq, taamaattumillu aajuna mianersoqqussummik IT-79-imeersut ilaat nittaavigineqarpoq. Nummer 5. IT-79-imi mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Mathias Ingertaat. Frispark. Ulloq Olsen aajuna siumut isimmitsivoq. Qulaatigut iliminilli tunisaqanngilaq. Aammalu arsaq anivoq taamaattumik IT-79 indkast. Marco Lynge arsaq peroriaraa asserneqarami Nuka Pia Brobergimit taamaattumik indkasteqqilerput Mika Thyssen. Tassa dommeri kisitserpaluttoq tusaasarsimassajussi aamma unammineq ingerlaannavinniassammat sivitsorsaagaangata akeranni arsaq indkastimik tunniunneqartarluni. Malunnarpoq IT-79-ermiunut taamatut isertitsinertik qiimmaallaatigigaat aajukulu. Soorlu sukataarnerusut isikkoqarput. Frispark. G-44-mut. G-44-miut takussaavagut arlaannik minutsini tulliuttuni iliuuseqassanersut, tassa taarsiillutik imaluunniit inissisimanertik allanngortillugu. Ulloq Olsen siumut. Kisianni IT-79-ermiunit arsaq siulliuffigineqarluni. Maannakkut aamma G-44-miunit kisianni tiguneqarpoq. Talerpiata tungaani periarfissarsiorput. Frispark G-44-mut. Nuka Pia Broberg takanna qeqqanoorissalluni piareersarpoq. Qulaatigut qeqqanoorpaa. Iluatsissanerpaat aamma. Alaat. Periaraluarlugu ilini IT-79-ermiup eqqoramiuk periarfissarujussuarmik tunisingajapput G-44-miunut. Peter Berthelsen peerlugu. Indkast. Ej, kom nu. Ja, det er godt. G-44-miut indkast tussaasut dommerit nalilerpaa. Taanna Hans Christian Borup arsaq anisippaa. Isiginnaartut tusaasinnaavagut nippakkiartuaarput unamminerup pissanganarsiartornerani. Nutsiaq Olsen arsaq kisianni atorneqarpoq. IT-79-ermiunit René Thomsen siumut periarfissarsiorpoq saamiata tungaanut. Ilummut qanoq ilumut tunniukkaluarpaa kisianni arsaq G-44-miunit aamma siulliuffigineqarluni. Talerpiata tungaani arpatassinneqarpoq siumut. Gustav Krogh. Arpakaanniarsarisoq Marco Lyngemit naallerneqarpoq, taamaattumik frispark G-44-mut. Tassa inissisimalluartorujussuarmi frisparkinnapput G-44-miut takussavarput arlaatigut iluatsissinnaaneraat, takanna Nuka Pia Broberg piareersarpoq. Immaqa målinut iserteriassallugu kisianni aamma qeqqanoorsinnaavaa. Inissisimalluaqaaq frisparkerfiat. Aap, kisianni sakkortunaarlugu qulaappaa målit. Taamaattumik IT-79 maannakkut måliminngaanniit arsamik aallartitseqqilerput, minutsit 15-it suli amigaataapput uani unamminermi. Soorlu oqaatigipput naligiissagaluarpata maannakkutut sivitsorneqarumaarpoq. Aammalu naligeqqissagaluarpata straffeqattaarlutik aamma kikkut ajugaassanersut aqagulu finalimut anngutissanersut paasisariaqaratsigu. Periarfissarsioqqipput kisianni målimiit IT-79-imi arsaq tiguaa. Marco Lynge iliminik tunisassarsiorpoq. Uterteqqillugu. Talerpiata tungaanut Henrik Johansenimut. Henrik Johansenip målimiittumut uterteqqillugu. Taassumalu ingerlaannaq Marco Lynge saamiata tungaani tunivaa. Qeqqanooqqillugu. Talerpiata tungaanut kisianni arsaq anisinneqarpoq. Tassa G-44-miut presserilluaramik iluamik tunioraatsinngilaat IT-79-ermiut arsarlu aamma taamatut anisinneqarmat, taamaattumik G-44 maannakkut saassussarfimmi saamiata tungaaninngaanniit indkastilerput. Nukannguaq Lukassen. Talerpiata tungaani kisianni siulliuffigineqarpoq G-44-miunit. Nutsiaq Olsen. Takanna akersuuttorujussuupput, frispark. Ulloriaq Olsen. Aamma mianersoqqussummik aajuna nittaavigineqarpoq. Sukataartorujussuanngoqqapput tamarmik. Tamarmimmi ajugaarusukkamik. Tassa pissanganartorujussuuvoq una unammineq. Semifinali ullumikkut siulleq ingerlanneqartoq. G-44 Qeqertarsuarmiit ataasaqaqqapput aammalu IT-79 Nuummeersut aamma ataasaqaqqallutik. Marco Lynge saamiata tungaanut. René Thomsen arpatassikkaluarpaa kisianni arsaq anivoq. Siumut G-44 arpatassiippoq saamiata tungaani kisianni målimiittup siulliuffigalugu tiguaa, maannalu ingerlaannaq iliminut milorullugu siumut talerpiata tungaani Hans Christian Boorumut. Periarfissarsiorput. Aamma suli tamarmik periarfissarsiortut. Frispark G-44-mut. Nukannguaq Lukassenip arsaq inissippaa Ulloriaq Olsenillu siumut tunniullugu. Hans Christian Boorumilli IT-79-imeersup siulliuffigalugu anisippaa, taamaattumik indkast G-44-mut. Tassa minutsit qulit sinnilaarlugit amigaataapput takanna. Kissassillattaasoqarpoq. Pissanganarpoq qanoq taartissamaatitik atorluassaneraat tamarmik G-44-llu aammalu IT-79. Sungiusaasui eqqarsartorujussuusimassapput minutsini makkunani qanorpiaq iliuuseqassanerlutik. Arsaq anivoq taamaattumik maannakkut IT-79 talerpiata tungaaniit arsamik aallartitsisussanngorput Hans Christian Poller. Kisianni G-44-miut arsaq siulliuffigalugu. Aammali arsaarneqarput, arsaaqqippaalli. Aputsiaq Andersen talerpiata tungaanut. Jonathan Rosing. Uterteqqillugu. Qeqqanut, qulaatigut. Aamma niaqummallugu ajunngivissumik periarfissarsigaluarput kisianni. Aamma qeqqanooqqinneqaraluarpoq, suli periarfissarsiorput. G-44-miut. Qulaatigut qeqqanut. Aamma ajunngivissumik. Saksesparkimik taasartagaanni tassa tingiutigaluni iserteraluarpaa Gustav Krogip kisiannili arsaq anivoq, taamaattumik maannakkut ingerlaannaq IT-79-ip arsaq aallartippaa. Henrik Johansen siumut peerlugu isimmippaa. Ivammua Lukassen. Kisianni IT-79-ermiut siulliuffigingajappaa. Saamiata tungaanut unneqarpoq. Periarfissarsiorput. Uterteqqilaarlugu. Talerpiata tungaanut Henrik Johansen. Uterteqqillugu. Saamiata tungaanut. Iluatsissanerpaat. Qeqqanut. IT-79 siumut. Ulloq Olsenilli. Naamik. Nummer 22. G-44-miuni. IT-79 periarfissarsiorput saamiata tungaani. René Thomsen. Suli. Periarfissarsiorput. IT-79, ala iluatsingajappaa taama. Kisianni aamma IT-79-ermiut talerpiata tungaani periarfissarsiorput qeqqanoornissaanut. Kisianni G-44-miut aamma siulliuffigalugu peerpaat. Aputsiaq Andersen, frisparkiliorfigineqarpoq. Aputsiaq Andersen, aajuna. Aporneqarami annerpoq. Frispark G-44-mut, tassa minutsit arfineq-marluk suli unamminermi uani amigaataapput. Naligiinnassappata sivitsorneqarumaarpoq 2 gange 15. IT-79 målmandittut arsaq tiguaa. Iliminullu maannakkut tunniullugu talerpiata tungaanut Henrik Johansen qeqqanut uterteqqilaarlugu. Målernermi kingorna arsaq IT-79-ermiut tigumminerujussuanngornikuuaat. G-44-miulli arsaq siulliuffigivaat qeqqatigut. Frispark. Nukannguaq Lukassen siumut appakaanniartoq. Unitsinneqarami. Talerpiata tungaanut periarfissarsiorput IT-79-ermiunilli aamma unitsinneqarlutik. G-44 talerpiata tungaani periarfissarsiorput. Qeqqanoorsinnaassanerpaat Jonathan Rosing. Kisiannili arsaarneqarpoq maannakkullu IT-79 saamiata tungaani arsaanisippaat, taamaattumik G-44-miut maannakkut indkastertussanngorput. Tassa takusinnaavarput Aiko Elgaard Nielsen isertinneqarsimasoq G-44-mi. Periarfissarsioqqipput IT-79, kisiannili arsaq aamma aneqqippoq, taamaattumik indkast. Aiko Elgaard Nielsen IT-79-ermiunit siulliuffigineqarluni. Marco Lynge. Arsaq anisippaa. Periarfissarsioqqilerput assersuisininngaanniit G-44-miut. Saamiatigut siumorneqarpoq IT-79-ermiunit. Aamma frispark. René Thomsen frisparkiliorsimavoq. Taarsiisoqalerporlu takusinnaavarput G-44-miut marluk isertussat piareeqqapput. Soorluuna sungiusaasup ikiortaa. Aap. Isertinneqarpoq. Nummer 9. Aamma IT-79-ermiut aamma taarsiipput, soorluuna Marco Lynge anisoq isertoq kinaanersoq takunngitsuulaarparput. Tassa Aputsiaq Olsen isertinneqarpoq G-44-mi. Siuatungaani takanna inissisimasoq takusinnaavarput. Siumut kisianni IT-79-ermiunit siulliuffigineqarluni talerpiata tungaanut tunniunneqarpoq. Aamma qeqqanut. Suli periarfissarsiorput IT-79-ermiut saamiata tungaanut tunniunneqarluni. Siumut ingerlapput. Qeqqanut aamma tunniuteqqillugu. Saamiata tungaanut. Aamma saamimmut suli periarfissarsiorput. Siumukarujoorput. Iluatsinnerpaaq qeqqanooriarnertik kisianni arsaarneqarput G-44-miunit. Siumut Aputsiaq Olsenip talerpiata tungaanut. Kisianni angumerivaa IT-79-ermiut anisillugu Aqqaluk Larsenip. Ingerlaannaq G-44 arsamik aallartitseqqipput. Kisiannili aamma IT-79-ermiunit siulliuffigineqarluni. Massakkulli aamma kisianni G-44-miut siulliuffigeqqippaat. Takanna periarfissarsiorput. Arsaq anivoq. G-44. Nuka Pia Broberg aatsaannguaq periarfissarsioreersoq indkasteqqilerput. Ja, qummillu IT-79-ermiut peerpaat. Suli periarfissarsioqqipput. Aqqaluaq Olsenimillu arsaq siulliuffigineqarluni anisinneqarpoq, taamaattumik maannakkut IT-79 unammineq naammassiartuaarpoq. Tassa minutsit 90-issaat ingerlavoq, kisianni dommeri minutsialunni soorluuna ilaqqissimassagaa una immikkoortuaappaa, tassami taarsiinerit aammalu annernerit arlallit pinikuummata. G-44 periarfissarsioqqipput. Gustav Krog qeqqanut, Aputsiaq Andersen uterteqqillugu. Ulloriaq Olsen, kisianni IT-79-imiunit arsaanngumagineqarluni anisinneqarpoq. Aputsiaq Olsen periarfissarsiorpoq. Qeqqanoorneqartoq IT-79-ermiunit peerneqarpoq. Tassa minutsit tallimanik ilaneqarsimapput. Taamaattumik suli holdit tamarmik periarfissaqarput. Frispark maannakkut G-44-mut. Mika Thyssen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Gustav Krog aalleramiuk. Maannakkullu talerpiata tungaani sinaata killerpiaaninngaanniit G-44 qeqqanoorulerput. Nuka Pia Broberg takanna piareersarpoq. Ilimanarpoq niaqummitassasoq iliminut iluatsissanerpaat. Aap. Suli periarfissarsiorpoq aammalumi aajuna iluatsippaat. Soorluuna assersuisat ilaat. Nummer 35 isertitsivoq. Tue Setsen Lund aajuna arriitsinnaani takussavarput, tassa qeqqanoorneqarnerani peerneqanngitsoorami. Aajuna utersaarnerani tassa nangillugu isertippaa Tue Setsen Lundip. G-44 siuartillugu, marloraartillugu. Minutsit pingasut suli amigaataapput. IT-79 ilungersortariaqarpoq minutsini kingullerni pingasuni. Kisianni aamma ilimanarpoq immaqa una isertitsineq toqqammavigalugu suli minutsimik ataatsimik ilaneqarumaartoq, taamaalisarput isertitsisoqartillugu. Tassa aqagumut finalimut anguniupput. Taamaaginnassappat aqagu nalunaaqutaq sisamanut G-44 finalimi unammiumaarpoq. Aammalu taamaaginnassappat tassa nalunaaqutaq marlunut IT-79 rinngorniunnermi unammeqqikkumaarluni. Takussavarput iluatsissaneraat, qularnanngilaq siumut ingerlanniarsarissavaat sukkasuumik. Soorlu uani qeqqanoorinermi aamma qanorluunniit pisoqarsinnaagami taamatut qeqqanoorisoqartillugu. Taanna anguniassagaat qularnanngilaq, aajunalu dommeri tassa utaqqiinnarparput sikkarnissaa. Aap. Qulaatigut qeqqanoorneqarpoq. Aamma iluatsissanerpaat suli periarfissarsiorput IT-79, kisiannili G-44-miunit siulliuffigineqarluni Inutsiaq Olsen kisianni arsaarneqarpoq, aamma siumooqqinneqarpoq ingerlaannaq qulaatigut. G-44-miunillu niaqummillugu peerneqarluni. Qularnanngilaq tassa qeqqanoorisaqattaarnerit takussavagut IT-79-ermiuninngaanniit. Illuatungaanili G-44-miut arsaq ingerlaterujoorniarsarissagaat, piffissaq ingerlatinniarlugu qularnanngilaq. Takanna Ikuala Zeeb isersimavoq G-44-miuni. Saamiata tungaani IT-79 periarfissarsiorput. Indkast IT-79-imut. Aamma niaqummillugu peerneqarpoq. Suli periarfissarsiorput IT-79. Frispark. IT-79-imut qeqqata nalaani. Takussavarput iluatsissinnaassaneraat. Inissisimalluartorujussuuvoq iserteriarnissamut. Eqqorluarsinnaagunikku IT-79-ermiut periarfissaqarput. Tassa minutsit ilassutaasut naammassinngilerput, kisianni isertitsisoqarnikuugami silittornerani uani qularnanngilaq suli minutsit ataaseq marlulluunniit aamma ilaqqinneqarsimassasoq dommeriminngaanniit, suli tassa minutsit immaqa marluk minnerpaamik unamminerup uuma naammassinissaanut. Frispark IT-79, René Thomsen isertitseriarpoq aammalumi torrallaqalugu isertillugu. Tassa inissisimalluarami frisparkiffia, taamaattumik målimiittup inugaanik René Thomsen torrallavillugu isertitsivoq, IT-79 marloraartillugu. Arriitsinnaani tassa takussavarput teqeqquata tungaanut ukua assersuisut qulaatilaarlugit inissippaa. Målimiittoq Peter Berthelsen periarfissinngilluinnarlugu. Taamaattumik una unammineq ilimanaq sivitsorneqalersoq, tassa minutsit 15-it marloriarlugit sivitsorneqarumaartoq. Målertoqariasaaqqinngippat minutsini immaqa ataaseq sinnilaarlugu suli periarfissaavoq, maannakkullu aamma tassa G-44-miut qulaatigut qeqqanorisaqattaarnissaat ilimanarpoq. Taamaalilluni tassa periarfissat takkuttartut atorluarumallugit. IT-79 arsamik tunioraarput siumut saamiata tungaanut. Aamma suli saamiata tungaanut periarfissarsiorpoq IT-79 qeqqanut. Aamma suli iluatsingajalluinnarpaallu aamma maannakkulli. IT-79-ikkut suli isertitseriarput, kisiannili Peter Berthelsenimut G-44 målimiittumut ajornartorsiutaanngitsumik, taamaalillunilu aajuna unammineq naammassivoq, tamarmik marloraarput G-44 aammalu IT-79, taamaattumik unilaanngualaartik. Minutsit 15-it marloriarlugit unammineq sivitsorneqassaaq, tassami ajugaasoqartariaqarmat. Taamaattumik minutsialunnguit maanngaanniit unikaallalaareerluta sivitsuineq aallarteriarpat maanngaanniit aallakaatitsinerput erniinnannguaq nangeqqissavarput. Semifinale siulleq pissanganarluinnartoq nangeqqilerpoq, tassa unammineq naammassimmat. Unammisut ukua G-44 Qeqertarsuarmeersut aammalu IT-79 Nuummeersut tamarmik marloraarput, taamaattumillu maannakkut unammisut makitseqqeriarunik sivitsuineq aallartissavaat, tassa minutsit marluk, minutsit 15-it marloriarlugit ingerlaqqissagamik. Tassanilu aamma naligeqqeriasaassappata aamma tassa straffeqattaarneq ingerlanneqarumaarpoq. Minutsit kingulliit pissanganalaavissut pisoqalaaffiusullu tassa naammassipput siullermik. Minutsit arlaqarunnaartut naammassinissamut G-44-miut Tue Zetsen Lundertaat isertitsivoq, kisiannili kinguninngua tassa dommerip ilassutaani minutsit naammassingaalivissut. René Lynge Thomsen frisparkimik qaannartumik aamma torrallaavillugu isertitsinikuupput, taamaattumillu una unammineq pissanganalaavissoq aallarteqqilerpoq. IT-79 arsamik aallartitsisuupput. Immikkoortup aappaani tassa IT-79-ermiut arsarneq tigummineruaat, aamma tassa ingerlaannaq aajuna. Periarfissarujussuaq G-44-miunut takkukkaluarpoq, tassa presserilluarnermikkut målimiittup arsaq tunniunnerlukkaa periarfissarujussuarmik G-44-miunut takkutsitsigaluarpoq. Kisiannili målmandiup asserlugu aamma kukkulaakkani iluarsivaa. Taama oqarsinnaavugut. G-44, Ulloriaq Olsen siumut. Talerpiata tungaanut tunniuteriakkani iluatsinngikkaa. IT-79-miut maannakkut saamiata tungaanut. Iluatseriaraluarpaat kisiannili arsaq animmat maannakkut G-44 arsamik aallartitseqqilerput. G-44-miut tunioratorujoorput saamiata tungaani René Thomsen. Aamma qeqqanut kisianni asserneqarpoq. Aamma suli periarfissarsioqqippoq saamiata tungaani. René Thomsen, qeqqanooriaraluarpoq kisianni asserneqarluni, suli IT-79-miut periarfissarsiorput. IT-79 siumooriaraat asserneqarpoq. G-44-miunut kisiannili aamma siulliuffigineqaqqilluni IT-79-miunit aammali maannakkut qeqqani siulliuffigineqarluni. G-44-miut suli periarfissarsioqqipput. Arsarlu peerpaat. Saamiata tungaani G-44 periarfissarsiorput. IT-79-miunillu aamma arsaarneqarlutik. Siumut talerpiata tungaani kisianni arsaq animmat G-44-miut indkastertussanngorput assersuisarfimmi saamiata tungaaniit. Takanna Ulloriaq Olsenimut tunniunneqarpoq. Målimiittumut Peter Berthelsenimut. Peter uterteqqillugu Ulloriamut. IT-79-miullu aamma siulliuffigeqqillugu. Aammali arsaq uterteqqinneqarpoq. IT-79 målimiittuanut. Henrik Johansen. Kisianni G-44-miut siulliuffigalugu. Aamma talerpiata tungaanut Gustav Krogh. Qeqqanoorpaa. Kisiannili målimiittup aamma siulliuffigalugu tiguaa ingerlaannarlu siumut. Mika Thyssen saamiata tungaani periarfissarsiorpoq. Frispark IT-79-imut. Saamiata tungaanut René Thomsen. Qeqqanut. Kisiannili G-44 assersuisuinit siulliuffigineqarluni aamma tunniunneqarpoq maannakkut. Saamiata tungaanut qeqqanullu. Malunnarpoq IT-79-imiut maannakkut sasasinnerupput presserinerat ukua eqqissivillit G-44-miut tuniorarsinnaarpianngilaat orninneqartarnerat qanillinikuuvoq. Peter Berthelsen. Siumut. Niaqummallugu. Kisianni IT-79-imiunit aamma siulliuffigineqarluni siumut peerneqarpoq. Iliminut tunisaqassanerpoq. Kisianni G-44-miut siulliuffigivaat. Kisianni ingerlaannaq IT-79-imiut siumut iliminut arpatassigaluarput kisiannili aamma siulliuffigineqarluni arsaq siumut arpatassinneqaraluarpoq. Inutsiaq Olsen kisianni IT-79-imiunit aamma siulliuffigineqarluni. Saamiata tungaanut Mika Thyssen tunineqarpoq. Saamiata tungaanut René Thomsen tunineqarpoq. René periarfissarsiorpoq qeqqata tungaanut. Iserteriarsinnaavaa, aamma iserteriaraluarpaa. Kisianni summinngerluttallakkamiuk. Mål 19-imut Peter Berthelsenimut ajornartorsiutaanngilaq, aamma ingerlaannaq IT-79 periarfissarsioqqipput. Suli periarfissarsioqqipput. IT-79. Henrik Johansen. Siumut arpatasseriaraluarput, kisianni assersuisut piareersimaffigivaat. Arsarneq maannakkut tukannerulaarpoq. Tamarmik sukataaqigamikkit tuniorniarnertik iluatsippianngilaat, uani immikkoortumi siullermi sivitsuinermi. Unamminerup sinnera eqqarsaatigalugu. Mål 19-ip aajuna tiguaa, taamaattumillu ingerlaannaq iliminut Mika Thyessenimut. Tunniuppaa saamiata tungaani. Qeqqanut uterteqqillugu. Tunioraatorujoorput IT-79-ermiut, G-44-miut utaqqimaarujoortut. Tassa suli minutsit arlaliupput. Immikkoortumi siullermi sivitsuinermi. Tassa 15 minutsiusarput. Isertitsisoqassanngippallu kisiannili aamma tamarmik amerlaqatigiinni isertitsissagaluarpata straffeqattaarneq aamma ingerlanneqassooq. Taamaattumik unammisut tulliit suli utaqqilaassapput, arfineq-marlunut aallartereertussaagaluarput, tassaasut B-67 Nuumminngaanneersut aammalu aaqqissuisuusut Maniitsormiut Aqissiaq. Taakku aamma unamminissaat pissanganartorujussuuriaannaavoq. Ikuala Zeeb siumut. Kisiannili IT-79-ermiunit arsaq siulliuffigineqarluni. G-44 periarfissarsioqqipput, ungasiani iserteriarneqarpoq, kisiannili målit uniulaarlugit. Saamiata tungaanut. Aqqalu Larsen. Qeqqanut. Talerpiata tungaanut. Siumut saamiata tungaanut tunniuteriarneqaraluarpoq. Iluatsinngilluinnarpaat kisianni arsaq animmat maannakkut IT-79 arsamik aallartitsilerput. Mika Thyssen saamiata tungaaniit. Qeqqanut Henrik Johansen. G-44-miut arsaq tioqqippaat. Arsaq anivoq, taamaattumik IT-79 siumut indkast. Talerpiata tungaani. Aammali Ulloq Olsenimut siulliuffigineqarluni. Asserneqarluni IT-miunit animmat indkast G-44-mut. Aiko Nielsen indkastilerpoq. Aamma siumut. René Thomsen periarfissarsiorpoq. Kisiannili assersuisuni aamma siulliuffigineqarluni. Ikuala Zeeb talerpiata tungaatigut arsamik ingerlatsivoq. Periarfissarsiorpoq. Frispark. G-44-mut. Aajuna. Taarsiisoqaqqilerpoq, takusinnaavarput. Soorluuna G-44-miut. Uani unamminermi soorluuna isertitseqqaartoq. Gustav Krog niartorpasittoq. Kina isissanersoq takusinnaassavarput immaqa. Soorluuna Christian Bjørnsson isertoq. Qeqqanut, qulaatigut. Iluatsinngilluinnarpaat. Suli periarfissarsioqqipput aamma. Iluatsinngilluinnarpaat G-44-miut kisianni Mika Thyssen IT-79-iminersup angumeralugu. Akeqqaminut isimmikkamiuk arsarluanimmat taamaalilluni målspark IT-79-imut. Aku tunioraapput assersuisut IT-79-imi. Tassa immikkoortoq siulleq sivitsuinermi maannakkut ingerlavoq. Unammisut tamarmik marloraqqapput. Immikkoortoq aappaa naammassimmat siullermik soqangajalersutik G-44-miut målermata kisianni kinguninngua sivitsuinerup ilaani IT-79 frisparkimik toqqaannarlugu isertikkamikku taamaattumik maannakkut sivitsuisoqarpoq tamarmik marloraarnikuummata. Indkast G-44-mut. Tassa minutsit pingasut, pingasungajaat amigaataapput sivitsuinerup immikkoortuata. Taamaattumik minutsit marluk sekundillu 20 qaangiuppata mumissapput, taannalu muminneq ingerlaannaq tassa ingerlanneqartussaavoq. Aqqalu Larsen. Henrik Johansen. IT-79-ermiut arsaq ingerlaterujoorpaat. Siumut. Aamma René Thomsen. Periarfissarsiorpoq. Frispark. IT-79-imut. Tassa immaqa aamma qasulaalernerup kingorna naammagittaalliullattaapput frisparkeraangat tamarmik. Tamarmillu ilungersoqigamik. Tamarmik aamma iluaruserpaseqigamik. Taamaattumik naammagittaalliullattaapput. IT-79 qeqqanooripput. Iluatsinngilluinnarpaat. Maannakkut G-44. Saamiata tungaanut G-44 arsamik ingerlatsipput, periarfissarsiorput. Aiko Nielsen uterteqqillugu Ulloriaq Olsenimut, Ulloriaq siumut, kisiannili IT-miunut aamma asserneqarluni arsaq suli ingerlavoq. Saamiata tungaani G-44 periarfissarsiorput. IT-79-illu asserlugu anisimmassuk indkast. Tassa minutsit kingulliit ingerlavoq. Qeqqanut. G-44 periarfissarujussuaq, Nuka Pia Broberg isertitseriaraluarpoq kisiannili IT-79 målmandiata asserlugu anisippaa, periarfissarujussuaq takkuteriasaaraluarpoq. G-44-miunut mumilivinnermi. Tassa sekundit tallimaannanngorput, qularnanngilaq immaqa qeqqanoorineq iluatsissanngippat ingerlaannaq. Dommerissikkaumaartoq mumitillugillu unammisut. Angisoortatik Siuartippaat G-44-miut iluatsissanerat takussavarput. Qulaatigut taanneqarporli. Mumipput. Aajukulu tassa ingerlaannaq paarlaattussaapput taamaalillutillu. Minutsit 15 kingulliit sivitsuinermi aallartittussaassallugit. Tamarmik marloraaqqapput. Isertitsisoqanngippallu. Tassa straffeqattaaqqaarlutik. Tassani aalajangiisoqartussaavoq kikkut aqagu finalimut, kikkullu trinngorniunnermut ingerlaqqikkumaarnersut. Isiginnaartut aliikkusersorluarneqalaavipput Maniitsumiittut aammalu isiginnaarutip saavaniittut. Unammineq una pissanganarluinnarpoq, semifinale siulleq ukioq manna angutit nunatsinni pissartanngorniunneranni Maniitsumi ingerlanneqartumi. G-44 Qeqertarsuarmeersut aammalu IT-79 Nuumminngaanneersut tamarmik marloraaqqapput. Minutsillu 15 kingulliit sivitsuinermi tassa aallartilluinnalerput. Pissanganarpoq isertitsisoqaqqissanersoq, isertitsisoqaqqissappallu aalajangiisuussanersoq, kikkut finalimut angutissanersut imaluunniit straffeqattaarneq utaqqisariaqassaneripput. Semifinalip aappaa nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartereertussaagaluarpoq, kisianni uku aatsaat naammassippata taanna aallartikkumaarpoq, tassanilu tassa unammisuusussaapput normu to-nngortut B-67 Nuumminngaanneersut aammalu normu tre-nngortut unamminerni aallarniutaasuni Aqissiaq Maniitsoq aaqqissuisuusut ukioq manna nunatsinni pissartanngorniunnermi. Minutsit kingulliit 15 aallartilluinnalerput. G-44 sami aallartitsilerput. Tassa aajuku assersuisut akornanni arsaq tunioraanneqarpoq. Ulloq Olsen. Tue Zetsen Lundimut. Ulloq siumut. Qulaatigut. Iliminilli tunisaqanngilaq, IT-79 målmanditunut. Taamaattumik IT-79 tuniorarput assersuisut akornanni Henrik Johansen. Siumulaaq. Kisiannili siulliuffigineqarluni G-44-miunit. Indkast. Takanna suli Gustav Krogh isersimavoq, allaasimavoq anisoq. Inikkoortoq. Aappaani. Ulloq Olsen. Iliminut tunisassarsiorpoq. Toqqanut. Pia Broberg talerpiata tungaanut. Qeqqanut. Qulaatigut. Periarfissarujussuaq takkukkaluarpoq kisianni Aiko Nielsen aammalu målmandiittoq aporamik. Målmandiittoq angalisimavoq. IT-79 målmandiittua. Nummer 2, Anguteraq Lundblad. Frisparkilerpoq. Paarlaasoqaqqaarniarsimarpasikkunarpoq, aajuna utaqqimaarneqarpoq. Kikkuusimassanerput paarlaaqqaalersut, imaluunniit paarlaaqqilersut. Tassa minutsit 12 sinnilaarlugit qaangiuppata, taamaaginnarpata, naligiinnarpata, straffeqattaarlutik aalajangertussaassavaat kikkut aqagu finalimut anngutissanersut. Taamaattumik pissanganarnerusinnaanngilaq. G-44 periarfissarsiorput, iserteraluarpaat, kisiannili arsaq asserneqarpoq IT-79 assersuisuininngaanniit. G-44 periarfissarsiorput. Talerpiata tungaatigut. Arsaarneqarpulli IT-79-ermiunit. IT-79 suli periarfissarsioqqipput saamiata tungaani. Jack Olsen. Kisianni arsaq iluatsinnagu, taamaattumik IT-79-ikkut maannakkut arsamik tuniorarput assersuisut. Arsaanninngilaq. Taamaattumik ingerlaannarpoq. IT-79 suli tuniorarput. Siumut tunniuteriaraluarpaa kisianni G-44-miunut siulliuffigineqarluni. Maannakkut tunioranneqarpoq. Gustav Krogh qeqqanut. Aputsiaq Andersen talerpiata tungaanut. Nuka Pia Broberg aamma talerpimmut suli ingerlateqqillugu Nutsiaq Olsenimut. Nutsiaq Olsen qeqqanoorlugu. Iluatsingajalluinnarpaat kisianni arsaq animmat. Målspark. IT-79 ingerlaannaq siumut talerpiata tungaanut tunniullugu. Suli periarfissarsiorput, aajuku IT-79-ermiut. Siumut qeqqanut kisianni G-44-miunit Kuala Zeebimit arsaq siulliuffigineqarluni anisinneqarpoq, taamaalillutik IT-79 qeqqanoorujussuanngorput. Saassussisarfimmi saamiata tungaaninngaanniit. Takanna takusinnaavugut tulliullutik unammisussat kissasseqqinnissaminnut piffissaqaqqipput. Kissassimarujoorput. IT-79 qeqqanoorulerput minutsit qulit suli amigaataasut qulaatigut. Peter Berthelsen arsaq siulliuffigalugu aniseqqippaa, taamaattumik illuanut aamma, illuatungaaninngaanniit aamma qeqqanooreqqilerput IT-79. Tassa minutsit quliunnaarput uani unamminermi. Pissanganavissumi. Taamaattumik periarfissat tamaasa tamarmik atorluarusuppaat, maannakkut takusinnaavarput IT-79-ermiut qeqqanooreqqilerput. Saassussisarfimmi talerpiata tungaanut maannakkut qulaatigut qeqqanoorlugu. Kisianni arsaq anisimavoq, taamaattumillu målspark. G-44-miunit ingerlaannarlu arsaq aallartinniarneqartoq. Kisianni målfeltiminngaanniit aallartinneqartussaammat aajuna aallartippaat. Minutsit qulingiluat suli periarfissaapput Kununnga holdinut ajugaaniarsarinissamut. Tamannali pissappat tassa isertitsisoqartariaqarpoq. Takussavarput minutsit kingulliit iluatsissinnaassaneraat. G-44 qeqqanut, Nuka Pia Broberg. Frispark aallarneqarpoq. Takussavarput immaqa ilimanaq qulaatigut qeqqanooqqinneqassasoq. G-44-miuninngaanniit angisoortatik qularnanngilaq siuakaatissavaat. Tassami immikkoortup aappaani taamaaligamik iluatsinnikuuaat isertitsinermut kinguneqartumik qulaatigut qeqqanoorlugu. Takussavarput massakkut iluatseqqissaneraat. Aputsiaq Andersen qeqqanut. Kisianni målimiittup tamatumuuna siulliuffigalugu aamma qeqqanooqqinneqarpoq. Aamma frispark aporneqarami. Gustav Krogh. Inissisimaffia ajunngippoq. Aatsaannguaq IT-79-imeersup Rene Thomsenip isertitsiffianinngaanniit ungasinnerulaaginnarpoq. Takussavarput G-44-miut aamma iserteriassaneraat imaluunniit qeqqanuussaneraat aammalumi isertitseriarniarunik. Rene Lynge Thomsenitut isertitseriallaqqittigisoqarnersut. Dommerisikkaarput taanna paasissavarput. Aulilli qulaatingaatsiarlugit Tue Zetsen Lundip iserteriaraluarpaa. Målspark. IT-79. Talerpiata tungaanut ingerlaannaq. Henrik Johansen. Målmandip peerpaa kisiannili ala periarfissarujorujussuaq. Målimiit suli inisseqqinngitsoq. Nukaapia Broberg isertitseriaraluarpoq måli uniulaannguarlugit. Tassa målmandip siumut tunniunniarnerani aqqunnerlullugu akeqqamini tunniuttooramiuk periarfissarujussuarmik pissarsigaluarput G-44-miut. Mika Thyssen. Saamiata tungaani periarfissarsiorpoq. Frispark. IT-79-imut. Tassa periarfissat takkuteqattaarput. Målinut ukununnga. Qeqqanoorinerit. Frisparkiliornerit allallu kingunerisaannik. Taamaattumik una unammineq qanorluunniit pisoqarfiusinnaavoq suli. Tamarmik ajugaanissaminnik periarfissaqarput, minutsit tallimat sinnilaarlugit suli amigaataapput. Peter Berthelsen målimiittoq G-44-mi arsaq tiguaa ingerlaannerlu saamiata tungaanut imminut tunniullugu Aiko Elgaard Nielsenimut. Takussavarput minutsit tallimat kingulliit qanoq pisoqarumaarnersoq. Saamiata tungaanut Ulloriaq Olsen, talerpiata tungaanut iliminut Tue Zetsen Lundimut, Tue siumut, talerpiata tungaanut kisianni iluatsippallaarnagu. Frispark Mika Thyssenimut. Dommeri, linjedommerilu naliliipput. Tassa minutsit ingerlapput. Straffeqattaarnissaq soorluuna qanilliartortoq. Tassa taakku aamma straffeqattaarnerit pissanganartorujussuusarput tamarmik periarfissaqartarput ajugaanissamut. G-44 periarfissarsiorpoq saamiata tungaani. Gustav Krogh iserteqqillugu. Mika. Naamik, Aiko Elgaard Nielseniuna Ulloriaq Olsenimut ingerlateqqillugu talerpiata tungaanut. Siumut, qulaatigut. Kisiannili IT-79-imiunut niaqumminnarluni siulliuffigineqarpoq. Qeqqanut. Pia Broberg siumut. Aiko Elgaard Nielsen saamiata tungaani periarfissarsiorpoq. Qeqqanoorlugu. Iluatsinngilluinnarpaat. Nutsiaq Olsen. Kisianni arsaq anisinneqarmat qeqqanooqqittussanngorput. G-44, tassa minutsit pingasut kisimik amigaataapput. Isertitsinissaq pingaarutilerujussuuvoq straffeqattaartoqassanngippat. Nuka Pia Broberg. Qeqqanoorivoq. Aamma Aamma suli periarfissarsiorput. Sorlianivoq. Aputsiaq Olsen. Qeqqanut. Aputsiaq Andersenimut. Aamma Gustav Krogh isertitseriaraluarpoq kisianni målmanditumut. IT-79-imi ajornartorsiutaanngitsumik. Aputsiaq Lundbladimut. IT-79 periarfissarsiorput. Iluatsinngilluinnaruarpaat kisianni. Mika Thyssen maannakkut saamiata tungaani periarfissarsiorpoq, suli ingerlateqqillugu. Minutsit marluinnanngorput. Siumut tunniuteriaraluartik iluatsinngitsoorpaat. Taamaattumik maannakkut Peter Berthelsen, G-44 målianiittoq. Siumut. Qulaatigut Aputsiaq Olsen. Periarfissarsiorpoq. Kisiannili G-44-miut siulliuffigaluarpaat, maannali aamma IT-79-immi siulliuffigalugu iluatsissanerpaat. Frispark. Tassa qeqqanoorsinnaagunikku periarfissamik pissarsissutigisinnaavaa IT-79-ermiut. Takussavarput iluatsissaneraat maannakkut tassa minutsit kingulleq ingerlanneqarpoq. Isertitsisoqanngippallu tassa straffeqattaarneq ingerlanneqarumaarluni. Peter Berthelsen. Arsaq siulliuffigalugu tillullugu peerpaa. Aajukulu aamma suli periarfissarsiorput. Saamiata tungaanut Gustav Krogh tunineqarpoq. G-44 periarfissarsiorput. Inutsiaq Olsen, talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq, qeqqanoorsinnaanerpaa. Kisianni arsaq anivoq, taamaalilluni indkast. G-44-mut, sekundit arlaqarunnaarput. Imaassinnaavoq indkastereerpata tassa dommeri siggartoq, taamaalilluni tassa straffeqattaarnissaq tullinnguutissooq. Qeqqanut, qulaatigut. G-44. Periarfissarsiorput. Aamma ungasianinngaanniit iserteriarneqaraluarpoq kisiannili iluatsinngilaq, taamaalillunilu tassa dommeri siggarpoq. Unammineq naammassivoq tamarmik marloraartut. Taamaattumik tassa straffeqattaarneq tullinnguuppoq. G-44 aammalu IT-79 arsartut tallimat siullermik toqqassavaat isertitseriaqqaartussat, taakkunanilu aamma isertitseriartoqareerpat naligeqqissagaluarpat aamma ataasiakkaarlutik ilaqqittassapput ajugaasoqarnissaata tungaanut. Taamaattumik maannakkut tassa målimiittut pingaarutilerujussuupput annaassisaqattaarsinnaanersut, imaluunniit taamaaliunngippata tassa akeraat periarfissaqarluassapput ajugaanissamut. Tassa imaattarpoq tallimat siulliit isertitseriarpata arlaat isertitsinngitsoorsimappata aamma arlallit, imaassinnaavoq tallimat tamarmik isertitserianngitsut. Taamaattumik tassa isertitseriarneri tamarmik pingaarutilerujussuupput. Makitsissutigineqassaaq siullermik aamma målit sorliit måleriaqattaarfigineqassanersut aammalu kikkut siulliullutik isertitseriaqqaassanersut. Aamma uani straffeqattaarnermi pingaarutilerujussuuvoq tassa pissangavallaannginnissaq, pissangavallaarluni isertitsinngitsoornissamut. Uniornissamut imaluunniit målimiit eqqornissaanut periarfissat amerlisarmata. Aajuku tassa makitsilerput anføreriusut. Peter Berthelsen, G-44-mi. Aammalu Henrik Johansen, IT-79-imi. Takanna aalajangerpaat målit sorliit isertitseriaqattaarfiussanersut aammalu kikkut isertitseriaqqaassanersut. Qularnanngilaq holdit tamarmik eqqartoreersimassagaat naligiissagaluarunik straffeqattaassallutik aammalu kikkut straffeqattaarnermi isertitseriaqqaassanersut. Naligeqqissappatalu aamma kikkut tulleriiaaqqinnermi, ataasiakkaaqqinnermi tulliutissanersut. Takanna isertitseriartussat siulliit tallimat sassarput. Aammalu G-44-miut isertitseriaqqaartussanngorsimamik isertitseriaqqaartussaat takanna målip tungaanukarpoq. IT-79-ip målimiittua aammalumi G-44 målimiittua aamma ingerlaqatigalugit. Takanna G-44-mi takusinnaavarput sungiusaasup ikiortaa sartuutigisoq Aputsiaq Olsen siulliulluni isertitseriaqqaarniartoq, aajuna dommerip oqaluuppai målimiittut tassa titarnermiiginnartussaasut. Aputsiaq Olsen isertitseriaqqaarpoq, inissilluaqalugulu isertitseqqaarluni. Anguteraq Lundblad IT-79-ip målimiittoq periarfissinngillugu. Taamaalillutik G-44 siuarput ataasaqarlutik. Takannalu G-44-mi målimiittoq Peter Berthelsen. Piareerpoq, takussavarput IT-79-imi kina isertitseriaqqaarniarnersoq. Nummer 25. Aqqalu Larsen. Isertitseriaqqaarniarpoq IT-79-imi. Aammalumi inissilluaqalugu isertillugu. Taamaalillutik tamarmik ataasaqarput. G-44 tullinnguupput, tamatumuuna nummer 19, Nuka Pia Broberg, isertitseriassalluni. Unamminerni siullerni isertitsillattaarnikorujussuuvoq, pingasoqarnikuunerpoq maannamut uani unammersuarnermi. Maannakkullu tassa straffeqattaarnermi periarfissaqarpoq aamma isertitseqqinnissaminut. Anguteraq Lundblad isertitseriarfigissallugu piareerpoq. Aamma unikkaallariarluni målimiittoq qanoq iliorniarnersoq isigeriarlugu Nuka Pia Broberg isertippaa, taamaalillugu G-44 siuartippaa 2-1. Maannakkullu IT-79-imi nummer 6 tullinnguuppoq, Ilatannguaq Mørch. Piareerpoq, dommeri sikkerpat isertitseriarsinnaanngussooq. Peter Berthelsenimut. Dommeri sikkerpoq. Ilatannguaq Mørch piareersarpoq. Kisianni Peter Berthelsen tungaanut isertiffigeriaat Ukkaata tungaanut tigivoq asserlugu taamaalillutik tassa G-44 siuaqqapput 2-1-imik tamarmalluarlutik isertitseriarnerani. Maannakkullu siuaqqinnerusinnaapput nummer 22, Aiko Elgaard Nielsen, isertitsisinnaappat. Takanna Anguteraq Lundblad målini inisseqqavoq. Aikop iluatsissinnaassanerpaa. Arsaq ilillugu aana inissillugu. Taama sikkernissaa utaqqiinnarpaa. Aiko qulaatigut inissilluaqalugu isertitsivoq. Taamaalillutik G-44 3-1-imik siuarlutik. Taamaattumik IT-79-imut isertitseriarnerup tullia pingaarutilerujussuanngorpoq. Malinnaaginnassagunik. Tamatumuuna nummer 11, Mika Thyssen, isertitseriartussaalluni. Tassa isertittariaqarpaa. Mikap. Una pingaarutilerujussuuvoq isertitseriarneq. Dommerilu sikkerpoq. Peter Berthelsenilli aamma taanna asserpaa taamaalillunilu isertitseriarnerup tullia G-44-miut isertissinnaagunikku. Una unammineq aalajangersinnaavaat tassa 4-1-imik siuarsinnaagunik anguneqarsinnaajunnaassagamik isertitseriarnerni kingullerni. Taamaalillutik isertitseriarneri tulliit pisariaarutissallutik. Taamaattumik uani Aputsiaq Andersenip isertissinnaaguniuk una unammineq aalajangersinnaavaa G-44-mut tassa ajugaatillugit iluatsissinnaassanerpaa. Anguteraq Lundblad takussavarput assissaneraa. Naamik, Aputsiaq Andersenip taamaalilluni isertippaa, taamaalillutillu aqagu finalimut G-44-miut angupput. Straffeqattaarnermi 4-1-imik ajugaallutik IT-79-imut. Aqagulu nalunaaqutaq sisamanut finalernissamut angullutik. Taamaalillutillu aamma aqagu nalunaaqutaq marlunut IT-79 trinngorniunnissamut aamma peqataanissartik inissippaat. G-44-miut pilluaqquagut. Erniinnannguarlu tassa semifinalip aappaa arfineq-marlunulli aallartittussaagaluartoq. Tassa B-67-ip Nuummeersut aammalu Aqissiaq Maniitsumeersut unamminissaat aallartileriarpat maanngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. Tassa takusinnaavagut G-44-miut takanna tamarmik soorunami nuannaartorujussuupput. Unammineq minutsit 45 marloriarlugit aammalu sivitsornerani minutsit 15-it aamma marloriarlugit unammereerlutik qulakkeerpaat aqagu finalimut peqataanissartik. Uanilu imminnut unammisut qutsavigereerpata aamma takulaassavarput uani unamminermi. Nunanut allanut unammisartut sungiusaasuata Morten Rudkjærip kina uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarsimaneraa tusalaassavarput unillatsiannginnitsinni. Tassa aajuku tupinnanngitsumik aamma IT-79-ermiut nikallungapput una unammineq. Ingammik unamminerup immikkoortuata aappaa aammalumi sivitsornerata annersaa arsarluarfigereerlugu ajorsalaartoramikku. Kisianni tanngassimaarutissaqarput taamatut arsarluarnikooqigamik naak arsartut ilai aamma ajoquseqqasut takusinnaagaluarput. Takutitsilluaqaat IT-79-ermiut. Tassa tullinnguuppoq uani unamminermi kina arsarluarnerpaatut toqqarneqarsimanersoq tusassallugu. Ja, ajunngilluinnarpoq taanna toqqaaneq, tassa IT-79-imi nummer 6, Ilatannguaq Mørch arsarluaqiami. Arsaaffiup qeqqani unammineq ingammik immikkoortup aappaa sivitsorneralu aamma aqulluartorujussuullugu ilini. Arsarlu aamma ingerlatilluartarlugu. Ilatannguaq pilluaqquarput aamma, aammalu G-44-miut finalimut angunneranni pilluaqqullugit, erniinnannguarlu aallakaatitsineq maanngaanniit nangeqqissavarput, tassa unammisut tullii B-67 Nuumminngaanneersut aammalu Aqissiaq Maniitsuminngaanneersut unamminerat aallartileriarpat aallakaatitsineq nangeqqissavarput.